Turundusraadio. Tere tulemast, kallid kuulajad, meie Turundusraadio 182 saatesse. Mina olen saatejuht Anu Malnaaris Marketingi Instituudist ja mul on täna siin stuudios päris mitmed külalised. Mul on Indrek Maripuu, kes on Neitsjärve loodusaidust. Tere tulemast, Indrek! Tervist! Toomas Tanneberg, kes on EBS-i turundusprofessor. Tervist! Tervist! Ja meil on Mattis Metsala HTT Poolist, kes kommenteerib turundusuudiseid. Tervist, Mattis! Tere! Ja meil on veel Triin, nüüd kes videost näevad, siis tervist, Triin, lehvitab meile ka. Nii. Ja lähme kõigepealt edasi meie tänase peateemaga, milleks on tarbijatrendid. Ja tarbijatrende siis kommenteerivad Indrek Maripuu, Toomas Tanneberg ja kolmekesi arutelus jõuame ka selleni, kes võiks saada eelmise aasta eest turundustähe. Ja kõigepealt lühikokkuvõte siis sellest, et mis meil eelmine aasta juhtus või mida me arvasime, et võiks juhtuda. Ja kolmekesi me istusime siin samamoodi eelmine aasta laua taga ja arutasime siis selle üle, et missugused need turunduse ja tarbijatrendid üldse võiksid olla. Ja prognoositi 5 trendi ja need 5 olid siis sellised, et esimene nendest oli nii-öelda staatuse test, kus siis toodi näitena, et Lee jeansid, kus siis lasti katsetada külmakindlaid teksasid ja näidata, mis siis juhtub, kui need jalga panna. Teine oli selline contextual omnipresence, kus oli siis toodud välja selline poes, naiste rõivaste poes üks selline mini rõivapaar, et kui sa sinna poodi sisse lähed, siis on iga inimese jaoks tehtud juba tema jaoks eelvalik, missuguseid rõivaid ta siis üldse valida võiks, vastavalt siis sellele, mida ta kuskilt ostnud või vaadanud on, mis talle huvi teevad. Kolmas trend oli nii-öelda insider trading, kus siis öeldi, et ettevõtte kultuur on see, mis hakkab järjest rohkem mõjutama selle ettevõtte turundust ja seda me tegelikult natukene puudutasime ka hiljem, kui me rääkisime üldse tööandja brändi teemadel, kus tegelikult see ettevõtte kultuur hakkas järjest olulisemat rolli saama ja isegi nii palju, et osades kohtades on see olulisem siis kui tarbijabränd. Siis neljandaks oli trend, mille kohta inglise keeles öeldi beneficial intelligence, kus siis näide oli siis see, et kasutatakse algoritme, mis asendavad rongid teistega juba enne seda, kui rong hakkab hilinema. Ja 5. trendina oli siis nii-öelda perspective shifts, kus näiteks kinkekaartideks anti inimestele mitte raha, aga näiteks börsiettevõtte aktsiaid. Nii et sellised olid need 5 trendi. Indrek ja Toomas, mida teie eelmisel aastal märkasite? Kas te märkasite ka neid trende? Juhtus see siis nagu prognoositi? Või siis jällegi me tõdeme taaskord, et see juhtub kuskil kaugel New Yorgis ja Londonis, aga meieni need trendid kuidagi siia kohale ei jõua? Vaatame nõutult otsa üksteisel. Et mina küll täitsa proovisin nii-öelda lisaks mälussobramisele Google'i abi kasutada, et äkki on midagi märkamatuks jäänud. Mul ühtegi väga head näidet ühegi selle 5 kohta Eestist ei tulnud meelde. Ega ma ei ole neid aasta otsaga nagu jälginud ja otsinud, eks, aga nüüd praegu vaadates, et maailmast küll mõned kihvtid asjad, aga Eestist ei oska küll seda trendiks pidada praegu. Kas sulle, Toomas, jäi midagi silma? No mõningad asjad jäid, et kui ma kõigepealt lugesin neid nimesid, ma tükk aega, et Anu on üks ära tõlkis, mis kõik tähendavad, siis ma läks ikka tükk aega aru, et äkki ma olen valesse saatesse kutsutud, aga ei, et ma mõned asjad vaatasin, et üks võib olla selline, see on see experience, kogemusmajandus ja kõik see nagu virtual experience. Ja see on nagu tegelikult, kui vaadata aastaid tagasi, ma ei tea, kas see läheb kokku, U2 tegi tegelikult, UB40, ma ei tea, kumb ta neist oli, ma ei eksida nüüd, tegi tegelikult oma hologrammidega ka esitlusi mitmes linnas maailmas ühe korraga, et midagi pole uut, kui siin nagu APA tuleb virtual experience touriga, aga kus nagu tegelikult Eestis kasvab see virtuaalreaalsus, mis on selge, et ütleme, et isegi ülikoolid juba täna enda tutvustamiseks, sa saad minna nagu sisse ja see on üks nagu 5 natukenegi kasutama hakata kompima, aga tegelikult väga suurt progressi seal teevad juba muuseumid. Ja mul kuna oli kokkupuude siin ka erinevate ettevõtlus selliste programmidega, siis isegi tudengitiimid täna juba väliste partneritega loovad muuseumidele sellise reaalsuse tuure. Et selles mõttes see nagu liigub sinna, see teadmine tekib Eestisse ja selles mingisugust asju ma tunnetasin.
nii et aga kus ta võiks rohkem kasutuses olla, ma ei tea, muuseumid, poed, asjad tegelikult võiks seda kõike rakendada, aga ma tunnetasin, et seal midagi hakkab tegema. See teine Worlds Apart on ja Trump, Brexit asjad. Sa arendasid siit juba 2017 peale, aga mine räägi edasi. Näed, vale leht oli ees, ma läksin staatustesti, vabandust, aga ma tulen tagasi, väga vabandust. Võid tagasi ka tulla korra selle staatustesti puhul ma hakkasin mõtlema, mul ei tulnud kohe ühtegi asja meelde, siis ma Google'is sobrasin kolleegide mäludes natukene ja seal tegelikult tuli üks huvitav asi välja, kui ma ei eksi, oli see Swedbanki see kampaania, ma ei tea, kas ta ütleme niimoodi kvalifitseerub siia ja see oli vist selle klientide proovile panek, et YouTuberite kampaania. Mulle tunnetan, et see võis natukene olla, et kus see oli noortele suunatud ja seal pidid vist üles filmima ühe klipi ja vist palju see klikke kogutakse ja nii edasi. Et mulle tundus, et ütleme, et Swedbank natuke kompis seda poolt, et kuidas siis need noored fännid, ega Swedbank on varem ka tegelikult kõik need, vaata kunagi NPK või mis asjad need olid, ma ei tea, kuidas see lühend oli, see kaardikampaania. Et mulle tundub, et nemad on natukene isegi võib-olla tunnetanud selliste noorte ja selle Y-generatsiooni ja nende sellist käitumiskultuuri. Et selles mõttes suure ettevõttena võib-olla päris hea algatus. Siis teine asi võib-olla, mis mulle kohe siit tuli see tööandja bränd ja võib-olla see kultuuri pool, et siin on ju tegelikult meil ju väga hea TransferWise. Et selles mõttes, et nemad on küll selles mõttes oma rolli täitnud küll ja sellise mitte eestlasliku sellise oma hoiakuga läinud alatud Londonis ja nii edasi ja võib-olla natuke rahulikumaks on, tagasihoidlikumaks, aga ka silmapaistvalt on Destilo ja Jobatical tegelikult ka kindlasti oma kultuuriga. Et need on sellised uue majandusettevõtted, kes võib-olla kombivad julgemini piire, sest ütleme, neil pole kaotada midagi, ka maine osas otseselt vahel, mulle tundub. See on ju see teema ka, et kui sellised vanakooli tööstusjuhid ütlevad või selline üldlevinud arusaamine on, et noored tulevad ja tahavad kohe kõrget palka ja tööd ei viitsi teha ja ei oskagi teha ja siis tulevad need startupid, eks ju, mitte võib-olla need, mis veel päris alguses on, aga need, mis juba käima on läinud. Ja siis seal need noored töötavad 24/7 on ju. Ja ma tahtsin just öelda, et seal töötavad ilma palgata 24/7, eks ju. Põhimõtteliselt jah. Eks nad mõnda kindlasti möllavad niimoodi, et sa saad aru, et kui nad poodi lähevad, siis neil on leib on ja nad pidagi vastu andma. 24/7 sul ei ole aega poodi minna, et selles mõttes võtad külmkapist järgmise õuna ja lähed. Et ühesõnaga, et seal on kuskil otsas see ettevõtte kultuur ja see missiooni teema hästi tugevalt sees küll on ju. Et sest mulle tundus, et see on ju võib-olla tõesti jäi kõige rohkem silma ja võib-olla seda on isegi kõige rohkem tööandja bränd on liikult rohkem edasi ja Eestis on ju tegelikult üks väga hea agentuur, kes on Bauheil on pikalt ise töötanud kogemused ja tema püüab seda poolt ka väga tugevalt arendada. Nii et kõik on sama küsimus, et kuidas kõik inimesed on selle brändi taga, mitte see, et kas peab, et ma tahan vaata, et see kultuur ära muuta ja teine on see, et kui sa ikkagi pead tööle minema, siis parem jää koju, kui sa tahad tööle minna, siis mine, see on see pool, küsimus on, kuidas seda keerata. Ja siit võib-olla üks huvitav tähelepanek meie see noored ja kuidas see Indrek mainis, siis sellise vanem generatsioon või senior tippjuhid, siis üks meie vilistlane, see Microsofti juht Rain Laane tõi välja, et tänapäeval on see reverse mentoring ehk noored, Y-generatsioon mentorudab tegelikult tippjuhte. Ehk küsimus on see, et kuidas aru saada, et kuidas see meie maailm toimub. Ja just see pool, et tegelikult see on ka natukene võib-olla läheb sellisesse, ma ei tea, kas ta on staatustesti või läheb ta sinna sellisesse ettevõtkultuuri, aga mulle midagi sellist on muutumas ka. Mul tuli su jutust meelde hoopis üks teine, siis kõige põnevam koht su jutus oli see, et sobrasin kolleegide mäludes. Aha, nii. Et see võib-olla ei ole päris ühegi selle punktiga otseselt seotud, võib-olla selle 2017 või tegelikult natukene veel kaugemaga, aga siuke Jaapani päritolu Ameerika füüsik nagu Michio Kaku ennustas, et aastaks 2025 on internet muutunud millekski, mida tema nimetas brainnetiks. Ja et siis me suudame inimeste emotsioone ja tundeid salvestada ja taas esitada. Nii et et saad kolleegi mälus sobrada ja kolleegi hommikused meeleolud ära tunda.
ilma et ta kuidagi ise sellest aru saaks. Võib-olla ka nii, aga ta ütles, tegelikult see Michio Kaku ütles ka seal, et inimeste vahelised piirid lähevad nagu hägusemaks, on ju. Mul jääb fantaasiast puudu, et kuidas see täpselt toimub, aga ootame mõne aasta ootame, räägime aasta pärast. See contextual omnipresence, see on big data põhimõtteliselt. Et küsimus on big data, Eestis läheb selleks veel aega natukene, me räägime, arutame, kuigi big data ei ole midagi uut panganduses. Et lähed oma kaardiga raha välja võtma, tuleb see laenu pakkumine, see on tegelikult täpselt sama, et sul on juba pakkumine olemas, ehk algoritm loeb, on ju, see on, ma ei tea, ma arvan, 10 aastat tagasi juba toimus ka see, et tegelikult midagi nagu keerulist, aga see on nagu alttasemel. Keegi võiks tegelikult poes ka nii teha, et lähed mööda ja siis ulatatakse sulle toidukott lihtsalt, et võta ja palun sõida koju, mitte et isegi ma tellima peaksin hakkama. Jaa, aga kas seda uudist nägite nüüd detsembris ju Amazon Go? Ehk et ongi päris füüsiline pood Amazonil praegu avatud ainult oma töötajatele, kus sa lähedki poodi, ennem paned äppi tööle ukse peal, siis lähed poodi, võtad riiuli pealt, mis tahad ja lähed ära. Et ei mingisugust kassat, mingisugust järjekorda, mingisugust triipkoodi lugemist, eks, et ja ütlevad, et 2017 alguses tulevad esimesed nii-öelda avalikud poed, on ju. Ehk et tegelikult see, kogu see tarkus sealt äpist ja sellest loebki ära ja pärast sinu krediitkaardi pealt Amazoni nii-öelda, nii nagu praegu e-poes, eks ju, võetakse maha. Aga ma arvan, see big data, sellel on, see on kohe-kohe ja eks on küsimus, et palju ettevõtted on valmis oma teadmist turundust investeerima, tarbijaga natuke suhtlema, et küsimus on, kui kaugel läheb, on ju, et erinevates kultuuris erinevad nagu võimalused ja mina julges küll Eestis oma nii-öelda äri või poe või asjaga nagu testida neid asju selles mõttes, et see võimalus on täitsa olemas. Kui siit veel edasi mõelda, eks ju, seda sama big data teemat, et kui ta teab, et sa võtsid salati, siis ta ilmselt teab ka, kus sa seal poes liikusid, on ju, et seda big datat, mida analüüsida, tuleb veel rohkem, et füüsilises poes on ka võimalik trackida, nii nagu veebipoes. Lihtsalt seal on alati see küsimus, et mis sa sellega teed, eks ju, et ega vaata andmeid koguda me oskame ju kõik, aga katsu sealt mingi mõistlik lahendus nii välja tuua, et see nagu lõpptulemused tõepoolest su elu kergemaks teeb, mitte see, et sul tuleb veel nagu 100 000 järgmist küsimust, mida sa vastama pead, eks, et täpselt see sama nii-öelda seamless shopping, et tõesti, ma saangi asjad kuidas iganes siis tuuakse mulle nädala toidukott ukse taha, ilma et ma isegi märkaksin tellida. See oleks tegelikult see nagu tulemus, mis ma sealt ju kätte tahaks saada ja mitte iga nädal üht ja sama asja, seda oleks ju lihtne teha, aga nii, et ta nii-öelda arvestab ka seda, mis mu, ma ei tea, tarbimismuster sellel nädalal on, eks ju. Mille iganes järgi siis. Siin on väikestel Eesti startupritele ideed küll, natukene möllata, testida kas või siin, mis meil on need loomelinnakute kauplustes ja nii edasi, et see on hea väiksed testkohad. Eestile selle meeldib innovatsiooni testida. Siis beneficial intelligence, rongid tulevad enne, õnneks meil on nüüd juba rongid olemas, enne ei olnud ronge. Laevad on nüüd peaaegu tulemas. Mis hilinevad ka ütlesin. Et enne kui need ilusad rongid tulid, oli hästi, alati oli jumala äge, rääkisid väliskodanikega ja ma ütlesin, seal sõidad nagu uhke rongiga Saksamaal, Prantsusmaal, polnud wifi, ma ütlesin, meil pole rongi, aga meil on wifi, et saab vahemaid läbida. Aga see artificial intelligence, see on tehnoloogia, mis täna ei ole selle maani jõudnud küll, on ju, aga Eestis ma ei näe küll hetkel, see pole isegi rakendada kuskil, kui me räägime, võtame ühistranspordi, võib-olla seal bussid ja asjad natuke nagu on, aga ta rakendub juba, ma arvan, natuke ka muudes valdkondades, ma küll, siin püütakse isegi mitte AI, vaid mis on see, ma ei saa nüüd öelda, malga ühed tudengid tegid siin ühte selline vertical garden toodet, kus tegelikult machine learning kogu see poole, iseõppimine tegelikult, see on see self-learning süsteemid, mis on natuke enne kui see, et sa paned nagu taimed vee peale kasvama, põhimõtteliselt annad selle lahuse ja süsteem ise õpib arvestades keskkonda, et kuna anda, kus on kuivem, märjem, kas on päike paistab või ei paista, või tegelikult see on ise õppimine. Et see on natuke selline eelsamm sellele ja kui sa nüüd ühendad nagu erinevad kodukasvatajad oma potikestega ära, kes nagu click and grow'd on ju netti, siis tegelikult sealt hakkab levima juba kogemus, et retseptid, asjad, et kuna kasvatada kiiremini ja nii edasi. Et seda juba siin väiksed sellised click and grow võib-olla, pole selle veel läinud nii kaugel, aga väiksed sellised startupid juba täna proovivad, otsivad oma kohta, mis on kõik need linnaaiad ja sellised kodus kasvatamised ja herbs ja et midagi seal nagu tiksub, aga Eestis ma küll nagu väga nähtavat, ma küll isegi
et trend veel ei ole, aga ei, trend mingid ta ei ole, et vajadus on küll. Selle artificial intelligence'iga kogu aeg nagu see küsimus, et kas see on ka midagi, mis vajab oma eelduseks midagi, et kas seal ei ole see teema, et meil peab nii-öelda see big data kiht olemas olema, me peame suutma sellega töötada enne, kui me võtame selle artificial intelligence'i sinna peale. Enne kui... kas see on nagu omavahel seotud või mille põhjal see learning või see õppimine siis tegelikult see tekib? vastas, robot õpib, aga ma arvan, seal on eetika kõige pealt. Et me peame selle kuid hakkama saama, et ühel päeval, ma ei tea, kas ma lugesin üleeile tulin tagasi, siis Moskvast oli, ma kuskilt lugesin vist pardajakirjast, mäletage seal see küsimus ongi, et kui usaldusväärne ta lõpuks on, et süsteem kokku jookseb, et mis siis saab, et kas lükkad ruttu välja lühitad, et kõik see, mis on see tehisintellekt tegelikult loob, et see on äge, aga kas ma olen valmis sellega nii-öelda kohtuma ja see on see eetika pool, see teine küsimus hästi suur, mis toodi nagu välja, et eks seal on seda see on väga suur muutus. Absoluutselt. See on väga suur muutus. Elon Musk ütles kuskil, et Google kui üks juhtivaid tehisintellekti arendajaid peaks olema Kaitseministeeriumi kontrollile allutatud, et see, kuhu nad on nagu jõudnud, on nagu ohtlikum kui igasugused massihävitusrelvad. Nii et siin kindlasti on nagu mitu poolt. Et see koht, kus ma nagu tavaliselt, ma ei tea, see on koht, kus me nagu jõuame selles suhtes nagu sellist filmimaailmast järsku tunneme, et aga see ongi reaalsus täna, et mingisugused robocopid või asjad, mõtleme, et kuule, et aga äkki ongi nii, et see on nagu meil on nagu näinud seda asja 10 aastat tagasi, nii et me tunnetame, et siis ma okei, et kui palju ma tahan sellega nii-öeldakse suhestuda nii edasi. Et see on just selline, ma arvan, käitumislik hoiaku pool on, ma arvan, siin kõige suurem asi. Hea. No kui ma võtan nüüd 2017 prognoosi, eks ju, ma arvan, et see 2016 annab meile natuke sellise hea filtri, et me ei pea tõenäoliselt siin Eestis koha peal olles väga tõsiselt kõiki trendiennustusi võtma. Küll aga need nüüd ettevõtted, kes tegutsevad ikkagi nii-öelda trendi pealinnades, seesama London ja New York ja Berliin ja Pariis ja Moskva, eks ju, et nendes kohtades kindlasti on need nii-öelda trendid tunduvalt aktuaalsemad kui meil. Aga siis Trendwatching 2017 ütleb siis ka 5 sellist väga laia trendinurka, mis nad siis välja toovad, ütlevad seda, et experience economy asendatakse siis virtual experience economy'ga ja nii nagu siis näitena tõesti, et plaanitakse APA virtual experience touri 2018 APA, kes on öelnud, et nad tegelikus elus, päris elus enam kokku ei saa, aga 2018 meil on siis võimalik näha neid siis nii-öelda virtuaalse kogemusena. Siis edasi see two words apart ehk siis, et kogu see Trumpi Brexiti ja kõikide muude mõju, et nii-öelda tundub, et maailm on lõhestunud, aga tugevad brändid peaksid siis üritama aidata neid maailmu siduda ja näidata siiski, et me oleme üks tubli ja kena inimkond ja siin on siis ühe Kopenhaageni reisibüroo Momondo kampaania näide, kus siis räägitakse mitte reisidest, aga erinevatest geenidest, millest me koosneme ja sellest, et me oleme üllatavalt sarnased siis vaadates siis erinevaid geene või jaotusi. Siis edasi incognito individuals ehk siis anonüümsus tuleb tagasi, prognoositakse, et näiteks tekivad tarkvarad, mis võimaldab tööintervjuul kandideerijal muuta oma hääl tundmatuks, et sa ei saaks siis aru, missuguse aktsendiga tõenäoliselt tegemist on, eks ju. Siis oli capacity capture ja siit siis, et nii-öelda järjest rohkem on siis see, et nii-öelda me maksame hea meelega ainult nende asjade eest, mida me tarbime ja tõesti, et kui me maksame siis autorendi eest minuti baasil ja kontorirendi eest tunnikaupa ja siis lisaks populaarsed äpid, kus meil siis kutsutakse naabrinaise keedetud toitu sööma, et siis tõesti see traditsiooniline äri tundub sellise tõsise raiskamisena, kus siis tekib jääke, mida tuleb siis ära visata ja otsitakse uusi säästuvõimalusi. Ja siis 5. nii-öelda see Big Brother brands, ehk siis, et kui vanasti see Big Brother oli selline nagu negatiivse alatooniga, siis nüüd pigem see tähendab, et need on need brändid, kes suudavad siis pakkuda mugavat, nähtamatut ja ajakohast teenindust, et ongi nii-öelda see seamless shopping või mis iganes trendid siin siis all on, et nii-öelda virtuaalassistendid juhendavad, suunavad, aga nii, et see kogemus on meeldiv, mitte et meil ei tundu, et keegi tõmbab nagu mingit infot välja või mingisugune kuri silm jälgib meid. Mis te arvate nendest? Võib-olla siis üks ja kõige olulisem, mida me sellel aastal Eestis võiks näha nendest 5? Ma tegelikult juba alguses mainisin ühe ära, et see virtuaalsus. Virtuaalreaalsus ja tegelikult see jagamismajandus. Ega jagamismajandus, eks see sama osa kasvab, mis on täna nagu juba toiminud ja küsimus see, et kuidas see öeldakse, ta liigub sellesse rohkem virtuaalsesse nagu keskkonda ja ma tõesti siin näen
võib-olla see on nagu koht, kus me näeme suurt kasu ka tegelikult just nagu avalikel nagu teenustel, et noh, ma näen nagu ka, et võidab nagu avalik sektor, mitte ainult äri kogu aeg, et see on selles mõttes võib-olla väga positiivne. Indrek, mida sina ennustad? No see virtuaalreaalsus, seda võib ilmselt laiendada ka sellele liitreaalsusele ja kõigele sellele, ma oletan, et absoluutselt jah, ma arvan, see käib niisugune et noh, ma olen selles mõttes Toomasega hästi nõus, et siin on ju päris mitu asja. See Startup Day, mis toimus detsembri alguses Tartus, seal ühe pitchimise võitis üks noorte selline startup, mis keemia õpetamisel seda liitreaalsust plaanib kasutada ja täitsa ägedad demod olid, kuidas paned mingid ained kokku ja siis toimubki midagi, eks ju. Selle nii-öelda liitreaalsuse kihis, eks ju, tegelikult ei toimu midagi. Või Pokemon Go oli ju ka selle aasta nagu hitt on ja vist kadus sama kiiresti kui tuli, aga selles mõttes, et esimene selline liitreaalsuse asi minu meelest on ja et või hiljuti meil ühel koolitusel oli üks grupp, kes tahavad printmeediale sellist seda liitreaalsuse kihti peale panna, ehk et kui sa printmeedias näed omal mingisugust reklaami, mis sind siis nagu päriselt huvitab, eks ju, et see on hästi sihitud ja tahad selle kohta rohkem teada, et siis sa saad sealt telefoni abil mingisuguse liitreaalsuse kihi kätte, näiteks video, eks ju, sinna juurde või midagi, et nad ise on hästi entusiastlikud, ütlevad, et nüüd nagu saab hakata ajakirjadesse telereklaami müüma, sest telereklaami enam keegi ei vaata. Nii et mingid sellised asjad tunduvad küll nagu üsna realistlikud isegi siin meie kontekstis. Mulle tundub siit, kui ma teie juttu kuulan ja neid eelmisi trende ka, siis eks see meie teema vist on ka natuke see väiksus, eks ju, et meil jätkub tõesti selliseid fanaatilisi, huvilisi teatud teemade jaoks, ja meil tegelikult ei ole iialgi seda ressurssi, et kõik need trenditeemad ära katta. Ja tõenäoliselt need teemad, mis meil kaetud on need, mis meil kohale jõuavad, need, mis ei ole, need pigem ongi niimoodi, et nad kuidagi, ma ei tea, kuidagi kulgevad meist mööda või jätavad meid puutumata. Nii nagu minu meelest me vist eelmine aasta ka nentisime ühel hetkel, et ikkagi need uued asjad valdavalt on vähemalt Eesti kontekstis mingid startupi teemad, on ju. Et kui, üks näide ju veel, eks, et minu meelest IGEL on tükk aega juba olemas, et sa saad ostetavat diivanit oma nii-öelda kodus selle liitreaalsusega katsetada, on ju. Aga ükski Eesti mööbli tootja sellist asja ilmselt ette ei võta, aga mingi startup on meil küll jälle, kes proovib seda teha ja globaalselt nagu pakkuda, nii et kuidagi meil on need asjad vist niipidi. Teine võib-olla asi see, mis on see capacity capture, on ju, et tegelikult maksan minuti eest, et aga ma ei tea, kas see läheb siin alla, aga samuti samas elektriautode osa teema tegelikult. Jaa, muidugi. Et see on ju põhimõtteliselt sama ja me räägime jällegi sellest natuke jagamisest, on ju, ma tean, näiteks Volkswagen täpselt samuti katsetas siin eelmine aasta oma Rootsi turul, et küsimus on see, et kuidas sõpradega jagada, inimestega jagada mingeid kallid autosid, on ju, kord aastas sõidad, on ju, 5 jagame ära, kõigil nagu sobiks osta, on ju, ja tegelikult me kõik saame, et see teema nagu kindlasti nagu käivitub, et seal tekib see võib-olla see efekt, et kõik ei pea kõiki omama, et seal on, ma arvan, selline võib-olla ühiskondlik nagu positiivne efekt, on ju, et kas saaks seda kuidagi võimendada, et ärme nagu kõik oma kõiki asju, on ju, nagu vaid äkki jagaks, et selles mõttes ma näen seal sellist nagu võib-olla ettevõtted, kes suudavad sellise responsibility, vastutustundlikkuse oma nagu brändi heaks tööle panna, sest et kuidas tegelikult panna samat asja võimalikult maksimaalselt nagu kasutama. Et võib-olla see on see üks koht, kus tekib võimalusi. Absoluutselt, isse mul tuleb sellega meelde, kas see oli Rootsi riigi kampaania, kus öeldi, et nii-öelda riidevahetusprogramm, eks ju, et nädal aega kannad uut asja ja siis annad teisele edasi. Väga meeldiks hea meelega. Proovime pärast. See on nädal aega Moskvas olnud, tead, Medvedjevit isegi vaadata lavale, väga hea pintsak. Väga äge. Just, et vahetaks ja näed, kohe on nädal aega jälle toredamad teemast. Et eks see siin vist on jah, et vaata, osad asjad on need üksikud startupid, aga tegelikult niisuguse trendi loomiseks meil on vaja natuke rohkem, et mingisugused pisut suuremadki ettevõtted, et ma ei tea, tuleks Baltika mingi pintsaku vahetamise programmiga kaasa, et siis võiks ju täitsa juba näha mingit suuremat mõju. Aga samas, kui selle pilguga neid asju korraks vaadata, et kus mingisugune ühiskonna asi taga on, eks ju, siis see punkt 2 ju, see world's apart, eks ju, kui seda nüüd võtta ka sellise polariseerumisena, eks ju, et minu meelest siin kas või viimased päevad on
taaskord on kõik polariseerunud, et Absoluutselt. ühed, kes räägivad siilist ja oksendamisest ja teised, kes räägivad teist juttu, eks ju. Ehk et noh, see on küll olemas nagu meil suurelt ühiskonnas, et me viimase paari aasta jooksul väga hästi oskame polariseeruda, et selleks pole ühtegi startupi enam vaja. See on ka mitte just väga uus trend, aga ise polariseeruv ühiskond on meil siis või? See trend on tegelikult juba ka, ja trendid saavad uue nimed, see on hästi põnev, siin vaatad, et oi huvitav nimi, vaatad tegelikult juba tuttav asi. Et see on sama usaldamatus, tekib nagu suurte organisatsioonide, ettevõtete suhtes, kes nagu muutuvad hästi kaugeks sinust, on ju. Ja nad nagu ei hooli enam, et mingil hetkel nagu hoolivad, on ju, nende võimalus tagasi tulla on big data tööle panna, et näidata läbi selle andmestikku. Ja see tekib küsimus ongi, et meie tarbija, see bränd nagu kaugenevad tegelikult lõpuks, ja ta surub peale nagu oma tahet sulle. Ja sealt tekibki väga palju seda poolt. Aga siin oli see näide, see Momondo, eks ju, ma seda videot just vaatasin ka, et kus siis tegelikult üks bränd on võtnud vaevaks mingisuguseid asju nagu ära seletada, et inimesi nagu kokku poole tagasi tuua. No ma ei tea, kui tulemuslik see nendel kuidagi ühiskonna laiema mõju saavutamisel on, aga iseenesest see, mis tegid, oli väga äge, et ma ei tea, need on pärast, need lingid on seal Turundusraadio leheküljel ka üleval, et kes ei ole vaadanud, vaadaku seda videot, et see oli just väga selline liigutav. Aga mul veel see teine mõte tekkis selle juurde, et kui niimoodi ajaloos nagu kuskile tagasi minna, eks, et kuskil 15 aastat tagasi oli ju see hetk, kui see Delfi kommentaarium tekkis ja need mõtted, mis siis olid, oli ju see, et kuidas tekib nüüd selline kollektiivne ühisaju, eks, et ühistarkus. Jaa, ühistarkus, kuidas nagu mõeldakse nii edasi, siis läks mingi aeg mõõda, siis sai see sellise peltikuseina nimetuse ja arvasime, et enam hullemaks ei saa minna, on ju. Et siis minu meelest eelmine aasta tõestas väga hästi, et sai küll palju hullemaks minna, kogu see post-truth maailm, eks ju, et see on minust veel paar grammi nagu sellest hullem, eks ju. Et just see sama loogika, et kui nüüd järsku kõikidel on võimalus või on arusaamine jõudnud kohale, et kui lihtne tegelikult on nagu polariseerida seda ühiskonda või maailma, eks, et siis on tekkinud need kohale, kes selle ära kasutavad, et see on ju küll eelmise aasta teema. On väga kainastav tõdemus. Aga suur tänu selle nii-öelda tahavaate ja ettevaate eest ja nüüd siis lähme meie aastasündmuse juurde, milleks on siis meie Turundusraadio aasta turundustähe valimine. Ja nimekiri siis 10 kandidaadist, kes meil sellel aastal on sõelale jäänud, keda me oleme siis erinevates saadetes märganud ja esile toonud. Loen need kandidaadid ette ja siis küsin jällegi arvamust, et mida teie arvate, kellele võiks tähe anda. Kõigepealt Ahaa teaduskeskus, kes sai meilt ühe nädala turundustähe järjepideva turundustegevuse ning põnevate elamuste loomise eest, mis tõi neile kaasa uue külastusrekordi. Et me teame, et muuseumites külastusrekordeid saada, kui on juba tegev muuseum, on üsna keeruline, et selles mõttes suurepärane tulemus ja näide. Järgmine on Latitude 59, muljet avaldava konverentsi korraldamise eest, tuues Eestisse siis tehnoloogia maailma suured nimed ja põnevad startupid. Siis edasi Vähiravifond Kingitud elu, kes minu meelest on käinud üsna tihti meie kandidaatide hulgast läbi, ma nüüd ei mäleta, mitu tähte me oleme välja andnud, aga igal juhul üsna tihti oleme me neist rääkinud. Ja järjepideva hea töö eest sotsiaalselt tundlikul teemal. Siis edasi Pokopay, innovatiivse uue põlvkonna online panga rajamise eest Eesti turule. Edasi Alfa Omega Communications, suurepärase suhtekorraldusstrateegia eest superbussi lansseerimisel Eesti turule. Kahjuks tänaseks päevaks on superbuss Eestist läinud, aga turule nad tõid selle igal juhul hästi. Pakendikeskus, humoorika ja hea nurgaga reklaamilahenduse eest ja nemad tõepoolest ka on üllatunud siis üsna pidevalt läbi aasta oma kampaaniatega. Europark Estonia, kes jagas ära 3000 tundi tasuta parkimisaega selle kampaania, märkisime kampaania ära, siis Ekspress Meedia, vahva ideega Seene retke kampaania eest, kus siis inimesed koguti bussidesse ja viidi üheskoos Seenele sügisel, koos Seene tarkadega, kes siis ütlesid, mida sealt korjata tohib. Kelly Sildaru, inspireerivate spordisaavutuste eest, mis aitavad tõsta nii Eesti tuntust kui innustada ka teisi noorsportlasi.
ja selle 10 siis lõpetab Petsiti OÜ brändi julge ja mastaapse lansseerimiskampaania eest. No nii, selline pikk nimekiri, kes tahab alustada, mis nende hulgast nüüd, kui peaks valima, oleks see, kellele läheks hääl? Kui ma seda nimekirja vaatasin, siis mulle kohe alati on see, et kui hindama hakkad, siis kui tulemusi tead, siis ütleme, et annad oma hinnangu, mida oled kuulnud, mida näinud. Osad asju, vähiravifondist, ma tean, ütleme, juba läbi aegade, siis ütleme Petsitist, vabandust, aga tõesti sa järelikult ei ole lemmiklooma omanik? Mul on 2 kassi. 2 kassi ja pole sinna veel jõudnud. Ma Petsitisse pole jõudnud. Aga ma vaatasin mis mulle nii-öeldaks, puutun kokku ikka mõju. Ja kuidas see mõju tekib? Mõju tekib, seda mõju ostetakse, see mõju tekib alateadlikult ja läbi sellise ütleme selline väga sihipärase töö on ju ja selle mõju keskmes olev tekitaja omal kohal, öeldakse ja öeldakse, kuidas ma ütlen, selline väga positiivsust tekitav, et mul iseenesest, kui ma esimese pilgu ruttu peale vaata, siis mul oli paar sellist huvitavat kandidaati siin, ma ütlen Superbassi puhul nii palju ära, et see oleks Super Exiti võinud ka teha, et siis võib-olla oleks isegi oleks auhinna saanud, aga mul hetkel, mul see Ahhaa-keskus, ma olen kunagi mõned aastad tagasi käinud ja tegelikult jällegi ütlengi, et mis seal taga on see innustunud meeskond, see on täiesti, nad on ikkagi, kui ettevõtted selliseid inimesi omaksid, ma ei kujuta ette, tööandja brändid, et siis kuidas mühinal kasvavad ettevõtted peaks minul tunne on. Mulle meeldib see, et see õhina põhisus, mis seal on ja see järjepidevus, et mul on Ahhaa-keskus, tõin välja, Latitude, konverents, tore, inimesed tulevad, lähevad, ma arvan, et see ei, ma teile selle väga suurt rõhku ei paneks ja Kelly Sildaru midagi ei ole teha, mulle tundus see selline, et inimene läbi tegevuse ja mis siin on oluline, see on selles mõttes see kuna kunagi Hollandis pangandus töötasin, nendel üks turunduskampaania tegevus oli free publicity. Ehk kuidas me tekitame sõnumeid, mille eest me ei maksa, aga need tekivad läbi tegevuste meil. Ja Kelly on tegelikult kindlasti üks näide, kuidas oma sellise positiivsuse ja mulle meeldib tema mitte võib-olla klassikaline eestlaslik selline saavutustahe, et mul on keemias, ma ei taha ma ei tea, kas füüsika, ei taha 4 saada, ma tahaks ikka 5 saada ka veel sportimise kõrval, et see on ikkagi selles suhtes selline, ütleme, et paljudele vanematele abimees näidata, et kuulge, et õppida ja sporti saab teha, ja mulle meeldib see, et kuidas meedia võtab see hästi positiivselt, ei hakkagi tampima ka jälle seda, et nüüd on tore, nüüd on ta hästi tugev, küll ta ühel hetkel kukub läbi, et ma olen Eestis selle ära unustanud. Ja ta on selles suhtes hea brändisaadik ja persooni bränd kuidagi, juba peaaegu natukene, ta on küll noor, ta on palju ees, ja mul see Sildaru ja Ahhaa on praegu sellised 2 tükki, ma ei tea, et jäid sõelale. Mul ei ole nende kummagi vastu midagi, aga ma paneks 3. siia. Kelle poolt sul siis on? Meil ei ole vähem vastuhääletuset. Kelly Sildarut ma vaatasin ka, aga kui seal hääletamisel sai 1 hääle anda, siis mina oleks andnud, ma ei jõudnud ühtegi anda. Ma mõtlesin, sa hääletasid kõigi poolt siin vastvalda. Ma oleks Pokobei poolt andnud, et ja võib-olla natukene sellise märgilise tähendusega asi, et üleüldse mitte siis ainult nemad, aga terve see panganduse muutumine, et nemad teevad ühte fragmenti sellest ja tundub, et väga hästi uuenduslikult on, et kihvt toode ja kuidagi väga selliselt, ma ei tea, tasakaalukalt, nutikalt turundatud, et see oli sümpaatne. Mul on siin ma siin kodutööd ka natuke teinud, ma vaatan, et nähtav, jõuline ja läbimõeldud turule tulek just startup ettevõtte puhul, mida tegelikult ei ole seda süsteemsust väga tihti, et proovitakse asju, ta on natuke võib-olla erinev klassikal startupist, ütleme, kui vaadata taha, kes selle taga oli ja mis see võimalused oli, siis ma ütleme niimoodi, et ta kvalifitseerubki tehnoloogias öeldakse uus väike ettevõte, aga ma arvan, see võimaluste ja ütleme jällegi ongi, kui teil on võimekus midagi võimaldada endale, siis see on see, kus see tegelikult realiseerus, et selles mõttes ta on sellise alustava ettevõtte puhul hästi tehtud ja seal taga on väga professionaalsed inimesed ka olnud, ka turunduses teades. No nii, et meil on jäänud sõelale praegu Ahhaa, Pokobei ja saan aru, et Kelly Sildaru, jah? Yeah. Tipp 3 on siit 10 nüüd välja koorunud. Mis me edasi teeme? Kuidas me valime? Keegi ütleb, kes on võitja. Mina olen kõigiga nõus.
mul on küll oma personaalne lemmik nendest olemas. Me peame siis nagu, sa pead vahepeal nagu sellise puuli tegema, me saame nagu võtta võitjad. Et loosime võitja nende 3 vahel või? Ahah. Ei, kõik on head, selles mõttes. Kõik on head, jah. Noh, mina isiklikult tõmbaks enda selle kolmiku tõmbaks 2 peale, jätaks Kelly Sildaru ja Pokopei. Ahah. No. Et kui sa ka kolmiku 2 peale tõmbad, siis juba hakkab selgelt. Ma ei vastandud Pokopei ja Ahaa, et ma tõmbaks pigem selle. Ja mina oleks öelnud Ahaa ja Sildaru, nii et siis tekib meil tasakaalu kohta. Ja kui ma nüüd ütlen Sildaru, siis on otsustatud või? Minule sobiks. Et väga väärikas igal juhul. Ta on võib-olla see tuleviku persoonibränd, võib-olla natuke mõelda ka selles kontekstis. Kui teda juhtima hakata. Noh, minu jaoks on siin argumendid ühelt poolt, ma väga hindan Ahaad ja ma hindan seda, mida nad on teinud läbi aastat üldse selle teaduse viimiseks lastele või teaduse viimiseni lastele ja ma mäletan ikka suvel, kui meie 2 pisikest 3 tüdrukut peale seda, kui üks nendest oli Ahaas käinud, siis keetsid suppi süsihappegaasist. No nagu umbes sellisel tasemel, eks ju, ja nad olid nagu tohutud fännid. Et on väga harva asju, millega sa nagu nii keerulist maailma sinna viid ja kus see huvi tegelikult tekib ja tohutu vaimustus selle vastu, et teadus on põnev. Et selles mõttes on Ahaa selle nagu igati ära teeninud ja kogu meeskonna poole pealt ka. Kelly Sildarut ma hindan just selle poole pealt, et üks on see, mida ta teeb, teine on ikkagi see, kuidas nii-öelda oskuslikult teda rakendatakse turundusmasina ette ja kust ma olen järjest rohkem viimasel ajal just olles ise sporditurundusega ka rohkem kokku puutunud, hakanud mõtlema, et kui palju on jällegi see, et peaks vaatama, mida nad teevad selleks, et võtta teda eeskujuks või võtad mõne noorsportlased, et ahah, et sa pead saama pildile, jälgi, mida nad teevad. Katsu lahti ammustada, kuidas nad teevad, võta see eeskujuks, võta ja õpi, et selles mõttes on ta nagu hea näide just nimelt selles valdkonnas, kus kõik kurdavad, et raha ei ole, kõik ajavad mingisuguseid 100-euroseid toetusi tikutulega taga ja nuputavad, kuidas ära elada ja siis on keegi, kes oskab nagu teha väga õigeid valikuid, vähemalt selles noorte sihtgrupis toimetamiseks, mis teistel on väga keeruline. Et selles mõttes need oleksid minu 2 nendest nimekirjast. Kindlasti see nagu ühiskondlik mõju on hästi suur, ikkagi hästi positiivne mõju, et see on selles kindlasti. Ja nüüd me vaatame Indreku otsa, kes ütleb Pokopeisi ja lõpuks, eks ole ju? Mis ma pean ütlema nüüd? Meil on 3 vahel siiski veel valida, meil ei läinud väga lühemaks see nimekiri. Ma olen 110% nõus ka selle kiidujutuga Ahaa osas, et ma olen seal lastega korduvalt käinud ja ma oleks seal veel kordades rohkem käinud, kui ma läheks sinna nii palju, kui lapsed minna tahavad, on ja. Et selles mõttes on nad absoluutselt teinud väga head tööd. Kas meil on nüüd kuidagi see koht, et see, mis mina ütlen, see jääb või? Ja me saame rõõmuga noogutada. Jah. No aga ütleme siis Kelly Sildaru. No nii, me nõustume. Kelly Sildaru, natuke võib-olla boonusena läheb see täht sinule sellel aastal ja sinu tugimeeskonnale selle eest, et sa oled hea eeskuju kõikidele noortele selleks, kuhu on võimalik jõuda, kuidas on võimalik hoida tasakaalus nii sport kui kool ja seda veel nii võluvalt ja inspireerivalt presenteerida, et kõik julgeksid seda sporditeed ka endale tulevikuks kaaluda. Nii et aitäh sulle ja me saadame ja tuleme isiklikult üle andma meie aasta turundustähte, nii et ole jätkuv eeskuju ja ootame suuri tegusid. Aitäh! Ja nüüd aitäh teile hetk pausi ja hingetõmbamist ja lähme meie tänase teemaga edasi ja meie tänane uudis puudutab sellist teemat nagu programmatic ja libauudised. Ja sissejuhatuseks nii palju, et tegelikult meie tänane uudis on vähemalt eelmise nädala seisuga oli küll kõikide turundajate huulil, kui lõhati siis uudispomm teemaga, et meie suured tuntud ettevõtted reklaamivad oma tooteid ja teenuseid libauudiste lehel.
Ja sellega seotud on siis ajaliselt ma arvan, 3 nädalat enne käis rahvusvahelisest meediast läbi uudis, et Vene häkkerid varastasid umbes 5 miljonit dollarit päevas läbi selle, et nad lõid umbes 6000 libalehte. Seal ei olnud siis tegemist mitte libauudiste lehega, aga nad üritasid võimalikult täpselt kopeerida suuri lehti, et nii-öelda Google'i ja teiste nii-öelda programmatiku ämblikud eksiksid ära ja ei läheks mitte raha viima siis sellele originaalvoogi lehele näiteks, vaid viiksid raha hoopiski nii-öelda sellele libauudiste lehele, kus siis klikke tegelikult taga ei olnudki reaalseid klikke, seal olid klikimasinad, aga raha tõesti miljonites tõmmati välja. Ja tõepoolest see on seotud ka siis libauudistega ja kõige selle muuga. Ja kuna programmaatika on olnud hästi suurelt kasvav valdkond ja tegelikult Eesti meediafirmad samamoodi näevad, kuidas lihtsalt raha voolab nende kõrvalt minema ja nad päris täpselt teda ei saa, nii et see on selline suur pusa ja palju küsimusi, mis õhus on. Nii et Mattis, ole kena, hakkame kõigepealt pihta sellest, mis asi see programmaatika on? Ühtset definitsiooni sellele on raske sõnastada muidugi, aga programmatic reklaam on siis selline veebireklaam, mis ei ole paigutatud ühele konkreetsele veebilehele, nagu me seda klassikaliselt teame, näiteks nagu Eestis on Postimees või Delfi ja nii edasi, vaid tegemist on siis nii-öelda banner exchange võrgustikega, millel on siis luba kasutada sadade tuhandete erinevate veebilehtede reklaami inventari, selleks, et siis sinna vastavalt kasutaja defineeritud sihikule paigutada vastavat reklaami. Teie tegelete programmatikuga? Absoluutselt. Kust te need 100 000 veebilehte võtate ja kust te teate, et nad kõik õiged on? Meie ei võtagi neid kusagilt, me kasutame suurte teenusepakkujate võrgustike teenuseid, näiteks Google Display Network on üks kõige klassikalisemad näiteid ja meie üks suuremaid koostööpartnereid on maailma üks suuremaid banner exchange nimega AppNexus, millega siis omakorda meie platvorm on ühendatud ja AppNexus katab täna 90-95% kogu maailma nii-öelda sellest inventarist. Nii et selles mõttes see on päris nagu jäme toru, kui nii võiks öelda. Kui palju see selline libalehed, palju need teie siin AppNexuse võrgustiku satuvad või teile satuvad? See on tegelikult nagu selline case, et ma võtaks kõigepealt algusest peale. Tegemist on täiesti klassikalise sellise nagu veebipettusega ja selles mõttes on tore, et suure tõenäosusega ja nii palju, kui ma nüüd kontrollisin enne seda saadet ka, siis sellest konkreetsest 6000 domeenist, mis nii-öelda siis seltskond püsti pani, võib juba minevikus rääkida, FBI tegeleb asjaga ja nii edasi, eks, ja ilmselt ühel hetkel tõmmatakse kedagi ikkagi liistule. Et see on nagu esimene asi, teine asi on see, et sellised pettused on olnud kogu aeg ja tuleb ka ilmselt tulevikus, et selles mõttes siin on klassikaline spoofing ja siin ei ole nagu mitte midagi väga imelikku. Nüüd tegelikult vastuseks Hando Sinisalu suurepäraselt üles tõmmatud spinnile antud teemal juba Rannus SmartAdist kirjutas ka väga hästi seal samas Best Marketingis, et tegelikult siin on väga suures osas ka nii-öelda siis agentuuride, kes tavaliselt siis nii-öelda lõppkliendile seda sama programmatiku teenust vahendavad, sest tegemist on väga keeruka teenusega, nende tegemata töö väga suures osas, et et ja Rando viitas... Mismoodi nad saaksid seda tööd siis teha? Rando viitas seal näiteks konkreetselt kõige sellisemale selgemale metoodikale, mida saab nii-öelda ka just nimelt selle programmatic platvormi kasutaja ise teha, milleks on whitelisting ja blacklisting, mis sisuliselt tähendab seda, et see on küll päris töömahukas ja ajamahukas, aga saab ilusti kokku tõmmata ja ära märkida ja defineerida need lehed, kuhu see reklaam läheb, kuhu ta kindlasti ei lähe. Nüüd, kuna tegemist antud juhul oli spoofing sellise pettusega, siis see tingimata veel ei aita. Aga siis on olemas nagu erinevaid nagu tehnoloogiaid ja meetodeid, näiteks konkreetselt meie platvormil on võimalik ja me kasutame seda ka, kogu aeg on olemas täiesti selged viisid, mismoodi nii-öelda
siis nii-öelda tuvastada sellised pettuse kahtlusega traffic'u allikad. Ja ehk siis seda ei tee isegi inimene, vaid siin on taga konkreetselt jälle see machine learning algoritm, mis konkreetselt siis meie platvormi puhul pidevalt nagu jälgib seda nii-öelda klikivoogu, mis meil erinevatest kampaaniatest tuleb ja kui on alust arvata mingite parameetrite alusel, et üks või teine nii-öelda traffic'u allikas on nii-öelda fraudulent või pettuse kahtlusega, siis tuleb alarm üles ja juba admin vaatab asjasse sisse. Mis see pettuse kahtlus siis väljendab, et kuskilt tuleb korraga lühikese aja jooksul palju klikke või seda on ebaproportsionaalselt palju võrreldes teiste sarnastega? Nii ühte kui teist ja ühesõnaga otsitakse ühest küljest anomaaliaid, teisest küljest otsitakse sellist korduvat patternit, et näiteks kui siin oli, selles artiklis oli ka nagu viidatud videoreklaamide sellisele eriti suurele mahule antud nagu pettuses, sest praegu ütleme, video inventar on maailmas üks kõige sellisem defitsiitsem nagu inventar, mida üldse on müüa, eks ole, sellest on kõige rohkem puudus, seda piiditakse kõige agressiivsemalt, kuna tegemist on RTB keskkondadega. Siis näiteks seal on parameetrid see, et kui robot klikib näiteks videole, et siis kuhu maani vaadatakse, millised on sessiooni pikkused ja nii edasi, siis seal on tavaliselt selline selge skript taga, mis alati teeb ühte seda sama asja, eks. Okay. Ja või siis vähemalt seal on korduvad sellised mustrid, eks. Ja siin selles mõttes ega inimene väga tihti ei hammustagi läbi, et siin on masin peab teist masinat jälgima, et siis see arvutus ja protsessimisjõud on nagu vastav. Et selles mõttes seda saab teha küll ja kolmas asi on see, et muidugi ütleme, Eesti ettevõtjad see tegelikult nii ei puuduta Eesti reklaamiandjaid ja see peaks nüüd panema nagu enamus inimesi ka kergendatumalt hingama, sellepärast esiteks meie kampaaniamahud on tohutult väikesed, mis tähendab seda, et selle waste'i nii-öelda nagu protsent on ka väike, ehk siis kui selline asi ka kusagil on ju, siis sinna läheb ikkagi suhteliselt marginaalne osa mingist rahast. Teine asi on see, et siin on nagu kogu see targetingi lugu, et ehk siis sihtimise lugu, et programmatic reklaami on võimalik äärmiselt täpselt ja tõhusalt sihtida ja siin on just jällegi teenusepakkujate ehk agentuuride tegemata töö. Sa ütlesid seda, et saab ise whitelistida ja blacklistida lehed. Kui palju on ühes sellises, ütleme, Eesti jaoks keskmises programmatiku kampaanias erinevaid kanaleid, mida siis tuleb läbi käia ja otsustada, et kas see sobib või ei sobi? Mis suurusjärk lihtsalt on? Sadades, tuhandetes, mõnes ajast mõnekümne tuhandeni. Et see on ikka paras töö, see mõnikümmend tuhat sealt nagu läbi nokkida ja öelda, et kas sobib või ei sobi. See kõik sõltub kampaania sihikust, sihtrühmast, eesmärkidest ja nii edasi. Ja loomulikult näiteks, kui me räägime turundusmudelist nimega performance marketing, siis mis on üles ehitatud konkreetsele otsesele nii-öelda konversioonile või mingisugusele väga selgele KPI-le, eks, et siis kui konversiooni ei toimu, kui tuleb ainult meeletult klikke, siis see kanal topitakse väga kiiresti nagu kinni, eks. See on optimeerimise küsimus. Kui sa ütlesid, et siin on agentuuride tegemata töö, mis need agentuurid siis teisiti peaks tegema? Valdama paremini nende platvormide kasutamist ja nägema rohkem vaeva sihtimisega ja just ka näiteks selle blacklistimise, whitelistimise kaudu välistama võimalikult palju selliseid võimalusi. Ehk siis, et kui ma olen klient, siis ma saan ennast kaitsta kuidas? Ostes teenust healt teenusepakkujalt. Okei, sellest ma sain juba aru, aga mis need viisid on, kuidas ma saan aru, kes on kes? Sa mõtled nüüd, et milline traffic on nagu kvaliteetne? No ma mõtlen seda, kui ma olin nüüd ma ei mäleta nüüd, kes oli nendest ettevõtetest, ma ei mäleta, Eesti Pagar oli vist või? Üks nendest näidetest, kes nagu välja toodi, sattus libauudiste lehele. Mida ma kliendina peaksin tegema? Esiteks, kui on selline, kui sa satud tõesti peale, et sinu reklaam on kusagil sellises kohas, loomulikult tuleks sellest teavitada kohe teenusepakkujad. Ja see peaks alarmeerima sind selles mõttes juba, et küsimuse alla seadma nagu selle kampaania seadistamise ehk setupi kvaliteedi. Seal on ju esimene märk, eks ole, ja loomulikult siis seda kampaaniat runniv agentuur või teenusepakkuja peab kogu selle inventari üle vaatama ja tegema vastavad korrektuurid, ega seal ei ole muud midagi.
okei, nii et see on põhjus nagu läbi käia, kuidas kampaania seadistatud on, mis asjad need seadistustes on, mida peaks siis tegema täpsemaks või laiemaks? No see sama, tuleme tagasi sama asja juurde, whitelisting, blacklisting, lihtsam on whitelistida, eks ole, sisuliselt sa ütled, et ma tahan, et mu kampaania oleks nähtav ainult võt nendel saitidel, on ju, mida on siis kas mõni 100 või mõni 1000 või see võtab aega, aga salvestad selle valiku ära, on järgmine kord kasutada, eks ole, et see on nagu asi, ma tean, me oleme teinud seda mõnele kliendile konkreetselt, kes on näiteks äärmiselt mures oma brand safety pärast, kes isegi ilma selle pettuse nii-öelda case'ita on meie nagu ettevõte, kogu siis ettevõtete grupp teenindab ju globaalseid kliente, kes on äärmiselt mures oma reklaami nii-öelda brand safety pärast ja nad mitte mingil juhul ei soovi, et nende reklaam oleks kusagil vähegi kahtlase sisuga lehel. Ja siis tuleb see nagu lehvik tõmmata üsna kokku, eks. Programmaticul on ikkagi oma eelised, eks ole, sellepärast et see on tõhusam ja paindlikum ja kõik nii edasi, eks ole, lihtsalt seda inventari on vähem kasutuses. Long tail tuleb sealt tagant ära. Selge. Kas on nüüd mingisugust riski veel, mis seoses Programmaticuga on, millest näiteks praegu räägitud ei ole, aga mis mõne järgmise uudisega võib veel nii-öelda pinnale kerkida? Mina näen siin nagu ühte asja, et risk on rumal kasutaja. Ehk siis rumal kampaania seadistaja või rumal klient? Natuke mõlemat, et pigem see kampaania seadistamise pool on see kõige kriitilisem selle koha peal. Selge. Aga aitäh sulle selle selgituse eest ja tundke ennast kindlad Eesti ettevõtted. Nii, ja meie lähme edasi ja küsime turundustähe kandidaate. Indrek ja Toomas, olete vahepeal saanud natuke nuputada ja järgi mõelda, keda pakute eelmise nädala tegevuste põhjal turundustäheks või turundustähe kandidaatideks? Mina olin täitsa hädas, et ühtegi sellist tõeliselt tähelepanuväärset asja mina isegi otsimisega ei suutnud tuvastada, et võib-olla mul oli sama, et ma olin põhimõtteliselt enamus nädala ära Eestistes, kui ma laupäeval tulin, siis ma tundsin, et Jaanuari Torm on Eestis, et nimega öeldakse Eesti see tööriistakast. ja. et sellest ma olin nagu meediast eemal ja mis meedia üles noppis, et eks see, mis sealt tuli, paistis silma, ega see oligi kõige, et ega jaanuarikuu on selline, kus ega väga seda nähtavust sellise mingi väga põneva loova osas ma ei suutnud ausõna öeldakse kohe ära tuvastada, et pole kellelgi teravam silm, et neid teemasid lisaks, see brändi teema ju ilmselt meil nagu ei kvalifitseeru, kuivõrd ta ma mõtlen, et see turundustegu vähemalt mulle tundub, et ta kuidagi nagu lonkas, eks, et just selles mõttes, kui me mingit positiivset näidet peame otsima, et siis seda kohta seal vist ei olnud. Midagi, mida nagu me tahame ikkagi eeskujuks tuua ja kiita, et see on selle rubriigi mõte. Jah, just. Ja teine tegelikult asi, mis samamoodi ei kvalifitseeru, oli see 7 uudiste ja see sisuturunduse ja uudise segamini ajamise teema on ju. Aga tõesti, mina olen täitsa kimbatuses ühtegi sükast säravat positiivset asja, ma ei oskagi lauale panna. No minul on siit nüüd, meil on jälle hea niisugune tiimitöö ja siit ma siit natuke juba näitasin, et mul on siin ekraanil üks lennuk. Ja see oli ka hea näide riigiturundusest. Ja lennuk siis, mis esindab sellist ettevõtet nagu Brussels Airlines, we fly you to the home of Tintin. Tintin kuulus tegelane ja ma näitan nüüd, pööran oma ekraani ja võt selline vahva lennuk seisis meil Tallinna lennujaamas eelmisel nädalal. Ja natukene enne seda meie brändi kampaaniaga väljatulekut, siis me saime sellisest põnevast lennukist teada ja tõdesime, et päris tore kala oli meil siin lennujaamas, kes siis väga selgelt propageeris ühte niisugust, nagu väga tuntud kangelast, eks ju. Ja kasutatud ära lennukite peal ja väga hea selline riigi ja kultuuri ühisturundamine. Et see oli üks kandidaat, kes mul jäi silma või meil jäi silma ja ma vaatan kohe, meil oli teine ka ja pakuti välja, et
viimane mesikäpa kampaania, vaatame, kas ma saan selle mesikäpa siin pildiks, et siit jällegi minu Skype'i vaatest võib siis näha, et mesikäpp siis, kes räägib, et I'll be käpp ja mis iganes need muud sellised natukene lõbusamad seda ma olen ka märganud küll tegelikult. No vaat nii. Nii et siit on vähemalt meile 2 kandidaati, pean kõvasti zoomima, et seda pilti kuidagi nähtavaks teha, aga siit meile nüüd 2 kandidaati, kui teil rohkem mulle pakkuda ei ole ja siis peab valima nende vahelt. Aga see esimene, see lennukiga turundas siis nüüd täpselt mida? Selle lennukiga turundasid nii, et siis on siis see, et 2 Brüsseli lennufirmat, Brussels Airlines ja Moulin Sart ühendasid juba 2015. aastal märtsis jõud selleks, et tutvustada maailmale Belgia parimaid külgi. Lennukil on Belgia multifilmi kangelane Tintin ning kiri lennutame sind Tintini koju. Tintin on Belgia karikaturisti Hergé loodud ajalooline tegelane, kes armastab seiklusimuliste külalistega maailmas reisida. Ja selle kangelase autor on siis lennukitest lummatud ja vaimustunud. Nii et selline uudis oli siis see lennuki uudis. Et selline sihtkoha turundus. Jaa, sihtkoha turundus väga selgelt selline Belgia kultuuriturunduse saadik, aga kuna vist varem lennukeid, eks need lennukid on ju head kommunikatsioonivahendid, aga päris nii julgelt, et keegi oleks nüüd Kalevipoja või midagi taolist, siin Eestis julenud lennukile maalida, et päris nii palju meil nagu sellist julgust ei ole olnud, et me saame küll kiilid ja juba rahvariide niisugused mustrid sinna peale, aga nagu rohkemaks, et see sõnum selgemaks läheks, et me seda sammu veel nagu teha ei ole julenud, eks ju. Huvitav, kas see on mingi suurem kampaania kuidagi Euroopa, ma ei tea, 27 lennujaamas või midagi? Tead, ma arvan, et need on lennukitega seotud, eks ju, et ma ei tea, kui palju nad nüüd nendest oma lennukitest ära värvisid ja kas nad võtsid erinevad kangelased või võtsid ainult selle Tintini ja tõid selle esile. Ma ei tea, sul on Tintin tuttav või? Nüüd on. Nüüd on või? Sul ei ole ka või? Sest minul on Tintin selles mõttes tuttav, et ta on Eestis suhteliselt vähe tuntud, aga kuna ma olen üsna mitu aastat Rootsis ja Rootsi peres elanud, siis ma ikka lastele lugesin koomikseid ja Tintini koomiksid on tohutult tuntud ja populaarsed. Et ta on natukene seal lääne võib-olla kultuuris rohkem sees kui meie omas, eks ju. Nii et Tintin ja Belgia lennukid ja siis meie mesikäpp, kes teeb lastele nalja, ütleb I'll be käpp ja kui aru saada, parem komm peos kui komm poes ja kõiksugu sellised asjad, kuidas mesikäpp meile pildile jõudnud on. Nii et mida arvate? Üks tuleb nüüd ära valida. Teades mõlemast üsna napilt. Rohkemat ma tõesti ei oska nagu edasi anda. Siis mulle võib-olla see lennuasi isegi tundub kuidagi nagu huvitavam, et seda ma vaevuks nagu natukene edasi uurima, eks, et mis see oli. Ja kuna me kummagi kohta ju ei tea mingisugust tulemust või midagi, eks ju, siis seal on mingisugust mastaapsust ja põnevust ja midagi võib-olla õppida või vaadata, aga mesikäpp on ju tore, aga ta on lõppude lõpuks ikkagi üks komm lihtsalt, et mina annaks sellele lennuki asjale. No nii, Toomas. Mulle see lennuk idee meeldib, et tegelikult selles reisides palju ringi, et siis on tegelikult päris hea vaadata, kuidas nad kannavad ja see tekitab nagu huvi juba, et mis sõnumid need kannavad ja tegelikult on nagu päris laialdaselt nii-öeldakse toimiv ja tegelikult me teame ju maailma tippklubisid, kes sõidavad ka oma värvides ja oma bränditud, et tegelikult seda on päris hea vaadata, et jah. Mulle see lennuk meeldib, ütleme nii, et pigem reisimine kui kommid ütleks praegu. Väga hea. Aga siis Brussels Airlines, toimetame teieni meie turundustähe. Sulle meeldis Turundusraadio? Telli endale meeldetuletus järgmiste saadete kohta Marketingi Instituudi kodulehelt.